Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Marcor 14 tarík, 2025. New TV r torfóttu añí onorar bái Salman. Ehón Bangladec refugee camp or mazé Dhoktor Yunus só UN or Secretary General Antonio Guterres itará dóra gorí zaibogói. Yar agottú OIC r bidec wazir Bangladecót aiyóre Dhoktor Yunus sáfor loi dola ói giyégói ICC r kesor babote. Ehón Rohingyar ham step by step muúmikká zaibálla bóli duniyair mechanism hoóde híba solat asé. Rohingyattún ekmatro goríbar ham asé de híyan óilde elóm cíkka táko de híyan torki gorá ar fitna fosad nogorá, dolbazi, dol thanathaní, e dóronor hasín nogorón. E hasín no añárar Rohingyallai honó hamot aibó de no. Dol gorón, dol thanathaní gorón, fólana gorón, dosóna gorón, iín honó ar hazom no óibo. Ar Rohingyaye iín goríyone, iín gorónor baujud ó honó cómot monzile moksud borabor foóñsi no faribó. Rohingya ól ekmatro monzile moksud borabor foóñsi faribó de híyan óilde duniyai zibá mechanism loiyóre muúmikká zar híba loi zai faribó de. Kiyólla bóli hoilé Rohingyar bútore ettefakor salahiyot hoóde híyan nái. Ar ettefak ói faribó de e halot nái. Ar Rohingyattún enkelab goré de e buddí yó honó nái. Ekkená gorí hátiyar faiyé no fa, bol zuraiyé no zura, ene fathafati goríyore maramari di féla. Ótolla bóli enkelabor arzu tamanna hoóde híyan dilot raká foribó de. Kintu Rohingya zetodin manúic boni no fare, etodin enkelab goríyore dec hásel gorí faribó hoóde híyan bout duror, yían beci hom. Hár uggwá Rohingyattún enkelab goríballai arzu tamanna dilot raká foribó. Ar bála zodi se platform faiyé hoilé híyanor mazé zog diya foribó. Cúdu hímmikká acá gorí boi táile honó hazom no óibo. Nizor toiyari nizottú luwa foribó, kintu duniyair mechanism sole de híyanor uore acá raká foribó. Ei wokto ibá óilde beci guruttofurno. Ei wokto ibár mazé Rohingyattún elóm hásel gorá, átor bidda cíkka gorá, ar ettefak goríyore sola. Fitna fosadottún dure táka, nizor fuain suaindóre bála cíkka diya, nizor gura gura fuaindóre bála cíkka diya, Rohingyar mustakbololla bóli ehónor noujuwanoré toiyar gorá. E Rohingyattún eddúr ham asé de, yar baade ar honó ham nái. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.